Dzień dobry, szczęść Boże, z tej strony ksiądz Marek Koziełło, a to jest Posłaniec, podcast o pojednaniu. Rozmawiam w nim z moimi gośćmi na tematy związane z wiarą, Kościołem i pojednaniem. Zapraszam. Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku rozmowa z Rachel Lamy. To jest Francuska, która odbyła podróż po świecie śladami krzywd i przebaczenia, pojednania. Po tej podróży napisała książkę Addict à l'espoir, uzależniona od nadziei. Odpowiada tam na pytania, w jaki sposób odbudować się po tym, jak doznało się ogromnych krzywd, skąd brać siłę do przebaczenia, w jaki sposób można uzdrowić bolesne rany. Tę rozmowę odbyliśmy w zeszłym roku w sanktuarium w La Salette. W tym odcinku będzie można jej posłuchać na dwa sposoby. Na początku z tłumaczeniem, a w drugiej części będzie ta rozmowa już bez tłumaczenia. To dla tych, którzy chcą wysłuchać jej w języku francuskim. Czy można powiedzieć, że poświęciła Pani swoje życie pracy na rzecz pojednania? Jeśli tak to ujmiemy, to robi to wrażenie. Nie wiem, czy poświęciłam moje życie tej pracy. W każdym razie postanowiłam ukierunkować się na zrozumienie pokoju, przebaczenia i pojednania. A po tym, jak odbyłam podróż po świecie, to wzmocniło we mnie przekonanie, żeby jeszcze bardziej pracować na rzecz przebaczenia i pojednania. To może opowie Pani trochę o tej podróży. Skąd pomysł, jaki był jej cel, co Pani przeżyła? To może na samym początku ja się przedstawię. Jestem Rachel Lamy i z wykształcenia jestem nauczycielką nauczania specjalnego. Zanim odbyłam tę podróż, wiele podróżowałam i podczas moich podróży zawsze byłam pod wielkim wrażeniem spotykania innych ludzi, niezależnie od ich kultury i religii. Każde spotkanie było wielkim bogactwem. A kiedy wracałam do Francji, widziałam, że w wielu stacjach medialnych drugi człowiek był pokazywany jako synonim zagrożenia, a nie jako ktoś, kto ma w sobie kopalnię skarbów i mógłby się nimi dzielić. A więc powiedziałam sobie, że mam coś do zrobienia, żeby towarzyszyć ludziom, by mogli zmieniać swoje spojrzenie na drugiego człowieka. Swój wpływ miało również pewne spotkanie, które wydarzyło się, kiedy miałam 15 lat, z pewnym człowiekiem, który przy pierwszym kontakcie bardzo mnie przestraszył. Tak mnie przestraszył, że trzymałam się z daleka od niego. A potem, kiedy go spotkałam, trochę przez przypadek, odkryłam, że to był ktoś, kto ma w sobie wiele piękna, kto ma piękną duchowość. On potem opowiedział mi swoją historię, wytłumaczył, czemu zdecydował się na życie jako włóczęga pośród natury. I to sprawiło, że spojrzałam na niego całkiem inaczej. I wtedy powiedziałam sobie, że z powodu moich lęków i uprzedzeń mogłabym w życiu przejść obojętnie obok wielu osób. A jeśli bym odważyła się trochę przekroczyć moje lęki i rzeczywiście wyjść na spotkanie z drugim człowiekiem, żeby go zrozumieć, wznieść się ponad moje uprzedzenia, to by mi otworzyło wiele drzwi. Ponieważ potem każda osoba mogłaby mnie zabrać na spotkanie z kolejną i tak dalej. I to był jeden z takich bodźców. Od dzieciństwa miałam w swoim otoczeniu wiele osób, które pracowały, każdy tam, gdzie się znajdował, na rzecz pokoju i one mnie inspirowały. Na przykład mój przyjaciel ksiądz, który przeżył wojnę w Algierii.
Bardzo poruszony opowiadał mi o krzywdach, których doznał podczas wojny w Algierii. Nie miał wyboru, tak mi mówił. Od moich lat nastoletnich z naciskiem zwracał mi uwagę na to, że są inne rozwiązania niż przemoc i że ważne jest, żeby to przemyśleć i naprawdę przepracować te kwestie pokoju. Nawet kiedy trwa wojna, konflikt zbrojny i tak dalej. A więc było wiele takich osób, na przykład przyjaciel mojej rodziny, moich rodziców, ksiądz pracujący w Brazylii, który towarzyszył ubogim z faweli, aby mogli uświadomić sobie swoje prawa, aby mogli się bronić, zjednoczyć, żeby bronić swoich praw. On bardzo przeszkadzał tam i został zamordowany w 1989 roku. A ja chciałam, żeby ta jego historia z tym wszystkim, co on wniósł w życie ludzi, toczyła się dalej po jego śmierci. A więc wszystkie te historie w moim życiu popchnęły mnie do tego, żeby odważyć się, zmienić spojrzenie i iść na spotkanie z drugim człowiekiem. Trzeba działać dla ocalenia życia, a nie dla jego zniszczenia przez nienawiść, przemoc, złość itd. I zdecydowała Pani, żeby zorganizować podróż dookoła świata śladami zranień, tak? Tak, idea była taka, żeby zobaczyć piękno człowieka. Jestem przekonana, że każdy człowiek jest dobry, ale w związku ze swoją historią, środowiskiem, wychowaniem, zranieniami, człowiek w końcu sięga po przemoc, a nawet pewnego dnia może być zdolny do zabicia. Uświadomiłam sobie, że kiedy podążamy za tymi wydarzeniami, które się dzieją w naszym życiu, możemy wybrać albo nienawiść i przemoc, albo walczyć o to, żeby cały czas wierzyć w człowieka, karmić ufność, nadzieję i wszystko to, co w człowieku jest dobre. I to mnie doprowadziło do tej podróży po świecie, żeby spotkać tych, którzy wierzą w ludzkość, nawet jeśli wszystko wokół nich zostało zniszczone. Też po to, żeby wiedzieć, jak rozumieć konflikty, jak to możliwe, żeby wciąż wierzyć w życie, mówić o zaufaniu, o nadziei, wierzyć w ludzkość. Zadawałam sobie pytania, kiedy zakończył się konflikt, co pomaga w tym, żeby zachować radość życia? I to mnie doprowadziło do kwestii przebaczenia i pojednania, które dla mnie są jedynym kluczem, który prowadzi do uzdrowienia i do otwarcia na nowo drzwi swojego serca, żeby wierzyć w życie, wierzyć w drugiego człowieka, wierzyć także w siebie. I chodzi tu zarówno o osoby, które dopuściły się przemocy, jak i o ofiary. Podczas tej podróży chciałam spotykać się z tymi, którzy działają na rzecz pokoju, ale też z tymi, którzy mogliby dać świadectwo o swojej drodze przebaczenia, pojednania. Bo nawet jeśli jest to ideał, do którego dążymy, to ta droga nie zawsze jest łatwa. Ona może być długa, wymaga czasu i przede wszystkim wymaga tego, żeby karmić ufność, zaufanie. I to, co było zaskakujące w tej podróży, to fakt, że spotkałam osoby, które mogły podzielić się świadectwem swojej drogi do przebaczenia po tym, jak doznały okropnych cierpień. Spotkałam też tych, którzy dopuścili się zbrodni i dawali świadectwo o tym, że przebaczenie pozwoliło im rozpocząć nowe życie. I to było dla mnie naprawdę mocne, bardzo wzruszające. Uświadomić sobie, tak, są ofiary,
ale dla tych, którzy dopuścili się przemocy, też są otwarte drzwi. Oni nie są skazani na to, żeby przeżyć całe swoje życie z etykietką zbrodniarzy. Zniszczyli swoje życie, ale mają szansę, żeby odnaleźć się na nowo, żeby odkryć także swoje dobre strony. A czy z tego doświadczenia mogłaby Pani przytoczyć nam konkretne przykłady, które pozwoliłyby nam umocnić naszą wiarę w ludzkość, w człowieka? Mogłabym podać przykład niezaplanowanego spotkania, które miało miejsce w Rwandzie. Zatrzymałam się u pewnej pani i pewnego dnia, kiedy byłam sama w domu, ktoś zadzwonił dzwonkiem do drzwi. Stanęła przede mną młoda kobieta, mniej więcej w moim wieku, która powiedziała mi: Rachel, Honorine, tak ją nazwijmy, żeby nie podawać jej prawdziwego imienia, Honorine powiedziała mi, żebym przyszła się z Tobą spotkać, kiedy będziesz przejeżdżać przez Rwandę. Powiedziałam: dziękuję, zapraszam, siadamy, rozpoczynamy rozmowę. A ona mnie pyta, co ja robię w Rwandzie. A więc tłumaczę jej mój projekt, a ona się śmieje, mówiąc: no to już lepiej rozumiem, dlaczego Honorine kazała mi przyjść. Bo ja sama mam osobiste świadectwo o przebaczeniu. Nie wiedziałam, czy ona chciała o tym mówić, czy nie. Zrozumiałam, że ona jest ofiarą ludobójstwa, ale zaczęła opowiadać mi swoją historię. Kiedy miała mniej niż 10 lat, cała jej rodzina została zamordowana na jej oczach. Ona sama została zgwałcona, uznana za martwą. I to była naprawdę okrutna historia. Kiedy opowiadała mi to wszystko, myślałam sobie, jak to możliwe, że w życiu jednej osoby wydarzył się tak wielki horror. Opowiadała, że jej mama przestrzegała ją, że pewnego dnia, że pewnego dnia ludzie mogą wtargnąć do jej domu, ludobójcy. Jeśli coś takiego się wydarzy, kazała jej zrobić wszystko, żeby się schować. Ale ona była tak oszołomiona, widząc, że zabijają jej rodzeństwo i rodziców, że to ją sparaliżowało, nie mogła uciec. Została zgwałcona, uznano, że nie żyje. A potem wszyscy zostali zabrani i zakopani w zbiorowej mogile. A więc została pogrzebana razem ze swoją rodziną, z innymi osobami. Uważano, że nie żyje. Pewnego dnia żołnierze, którzy przechodzili niedaleko od tego domu, ale nikt nie wiedział, że tam są pogrzebane ciała, zobaczyli rękę, dłoń, która wyłaniała się z ziemi. Dali sygnał, podeszli, zrozumieli, że tutaj zostały zakopane ciała i próbowali je wydobyć. Był tam człowiek, który wciąż żył. Wydobywając te ciała, odnaleziono 3 osoby, które jeszcze żyły, w tym ją. Przez 2 tygodnie byli tam zakopani. Nie wiadomo, jak to się stało, że jej udało się przeżyć ten dramat. Tym bardziej, że ludobójcy, po tym jak zakopali ciała, rzucili tam granat, żeby się upewnić, że wszyscy zmarli. A jej udało się przeżyć. Była w tym dole 2 tygodnie. Zabrano ją do szpitala, była w śpiączce. Było tam wielu lekarzy. Potem, jak się wybudziła, zebrało się tam wielu lekarzy, studentów i wszyscy utrzymywali, że ta dziewczyna została cudownie ocalona od ludobójstwa. Studenci przybyli, żeby przestudiować jej przypadek. Ona nie miała już nikogo, a ponieważ była bardzo młoda, szukano rodziny, która mogłaby ją adoptować. Działo się tak, że ona przechodziła z rodziny do rodziny, ponieważ nosiła w sobie cały ten horror, nie chciała jeść, nie spała, krzyczała.
bała się wszystkich. Wszystkie rodziny, które ją adoptowały, zniechęcały się i za każdym razem ona była porzucana na nowo. Kiedy miała 17-18 lat, a więc potem jak minęło kilka lat, spotkała zakonnicę, która zapytała ją, czy nie chciałaby pójść do pewnej kobiety i z nią zamieszkać. Ona nie chciała rozczarować tej zakonnicy, więc powiedziała, no dobrze, pójdę tam na 3 dni, ale nie sądzę, żeby to się miało udać po tym wszystkim, co przeżyłam. Zamieszkam tam na 3 dni, żeby jej sprawić przyjemność, ale potem sobie pójdę. Minął 1., 2., 3. dzień, a ta kobieta była bardzo opiekuńcza wobec niej. Każdego poranka ją budziła, żeby zjeść z nią śniadanie. Próbowała z nią rozmawiać, spędzać czas. Od razu powiedziała, zostawiam ci moją kartę kredytową, bankową, moje pieniądze należą do ciebie, tutaj jest twoja nowa rodzina. Byli tam chłopcy, jej dzieci, którzy uznali ją od razu za swoją siostrę. I to ją trochę zmiękczyło. Potem dowiedziała się, że ta kobieta była wdową. I pewnego dnia zadała jej pytanie, a czy twój mąż też został zabity podczas ludobójstwa? Kobieta odpowiedziała, nie, to nie było ludobójstwo. I wtedy ona sobie uświadomiła, że ta kobieta była z plemienia Hutu. A Hutu to ci, którzy mordowali Tutsi. Zapytała ją, dlaczego ty mnie adoptujesz? Przecież ty jesteś Hutu, a ja jestem Tutsi. Dlaczego to robisz? Czuła się zdradzona. Kobieta jej odpowiedziała, tutaj nie ma ani Hutu, ani Tutsi. Tutaj jest tylko miłość. I to ją bardzo wstrząsnęło. Stopniowo zaczęła się otwierać na tę rodzinę. Uznała tę kobietę za swoją matkę adopcyjną. Mado, tak się mówi. I ta kobieta, Mado, opowiadała potem, że kiedy zakonnica do niej przyszła i zapytała, czy zgodziłaby się adoptować młodą dziewczynę, która już wiele przeszła i zawsze się zakończyło porażką, ona pomodliła się do Pana Boga i powiedziała Mu, Panie, dlaczego przysyłasz mi tę dziewczynę? Jeśli naprawdę chcesz, żebym ją adoptowała, to daj mi serce mamy, abym mogła ją pokochać. I po tej modlitwie zdecydowała, że adoptuje tę dziewczynę. I tak się stało. I Mado cały czas się o nią troszczyła. Cały czas pomagała Glorii, tak nazwijmy tę dziewczynę. Pomagała jej zastanawiać się nad przebaczeniem. Bardzo ją zachęcała do tego, żeby wybaczyła. Mówiła jej, chodź, przyjdź na spotkanie grupy modlitewnej, grupy, w której była ta matka, Mado. I tam za każdym razem były osoby, które mówiły o przebaczeniu, o swojej drodze do przebaczenia. A Gloria się im przysłuchiwała i mówiła, no tak, to wszystko takie ładne, ale oni są w stanie przebaczyć, a ja nie, to niemożliwe po tym, co przeżyłam. Ale mama cały czas ją zachęcała, aż to w końcu zapytała, dlaczego nie? Zdecydowała podjąć tę drogę, spróbować wybaczyć i się udało. Przebaczyła tym, którzy ją zgwałcili, którzy zamordowali jej rodzinę i dziś razem ze swoją mamą dają świadectwo o przebaczeniu. Kiedy spytałem Glorię, Gloria, wiesz, o co chodzi w moim projekcie? Zbieram świadectwa dotyczące przebaczenia i pojednania. Czy masz jakieś przesłanie, które chciałabyś, żebym przekazywała dalej? Gloria odpowiedziała mi, z miłością możemy wszystko. Miłość wszystko może, wszystko znosi, jak pisał święty Paweł. Słuchając jej świadectwa, uświadomiłam sobie, jest kobieta, która przeżyła taką historię i mówi o przebaczeniu. Wow. Słuchając tego świadectwa, nie można powiedzieć, że przebaczenie jest zarezerwowane tylko dla niektórych. Ona pokazuje, że w tak ekstremalnej historii można podjąć drogę do przebaczenia. Dla mnie to oznacza, że każdy może podjąć tę drogę, która wymaga czasu, zaufania, nadziei. Wiara bardzo w tym pomaga.
Ta dziewczyna pokazuje, że to jest możliwe. I to jest fantastyczne świadectwo, które pomaga sobie uświadomić, że nawet kiedy uważa się, że ludzkość jest głęboko pogrążona w ciemności, że jeśli jest zbrodniarz, który zabił setki osób w swoim życiu, można myśleć, to czyste szaleństwo, nie chcę mieć nic wspólnego z tym człowiekiem. W rzeczywistości nie. Nawet po najgorszej zbrodni jest wciąż miejsce na życie. Myślę, że to miejsce znajduje się dzięki przebaczeniu. Przebaczenie pozwala ponownie połączyć się z życiem. Pozwala na to, żeby życie na nowo zagościło w sercu. I ona, ta dziewczyna wie, co mówi. Powiedziała to ludobójcom. Mówiła im, miłość zagościła w moim sercu. I co ciekawe, kiedy spotkałam ją i jej mamę, niesamowitą kobietę, zapytałam je, czy kiedy raz przebaczymy, przebaczenie jest już osiągnięte? Czy mamy to za sobą? Udało się? Możemy żyć spokojnie? I Gloria odpowiedziała mi, że to jest coś, co trzeba odnawiać przez całe swoje życie. To tak jak w związku. Jest para, która się zaręcza, bierze ślub. Można powiedzieć, że oni codziennie muszą sobie na nowo mówić tak. To nie jest tak, że jeśli powiedzieli sobie tak w dniu swojego ślubu, to ono jest ważne przez 50 lat. Miłość trzeba rozwijać, trzeba się o nią troszczyć. Myślę, że tak samo jest w życiu księdza, z jego przyrzeczeniem przed Bogiem. Są momenty kryzysu, wątpliwości. I to wymaga tego, żeby odnawiać to przebaczenie, to przyrzeczenie, to tak. I ona tak samo mówi o przebaczeniu. Powtarza, za każdym razem, kiedy cierpię, ponieważ ona ciągle cierpi z powodu tego, co się wydarzyło, za każdym razem, kiedy cierpię, to wymaga ode mnie tego, żebym odnowiła swoje przebaczenie, żebym jeszcze raz powiedziała, przebaczam im. Potem, jak spotkałam Glorię, odkryłam stowarzyszenie Prison Fellowship. To stowarzyszenie zostało założone przez biskupa, który sam był ofiarą ludobójstwa. I ten człowiek postanowił, że będzie odwiedzał więzienia i spotykał się z ludobójcami, proponując im wejście na drogę pojednania i przebaczenia. Wielu z nich odmawiało. Możemy powiedzieć, że bali się tego, że będą uznani za zbrodniarzy, bali się przyznać do tego, czego się dopuścili. Wielu z nich kłamało, przecząc temu, że uczestniczyli w ludobójstwie. Bali się także zemsty. Mówili, jeśli powiemy prawdę, to nas zabiją. A więc było tam dużo strachu, który sprawił, że wielu odmówiło, ale niektórzy zdecydowali, że rozpoczną tę drogę. I ten ksiądz z przyjaciółmi, z innymi osobami założyli stowarzyszenie i rozpoczęli pracę z jednej strony z więźniami, z drugiej strony z ofiarami nad przebaczeniem i pojednaniem. Zorganizowali pierwsze spotkanie, które było bardzo trudne. Były łzy, krzyki, wrzaski. U ofiar ludobójstwa odnowiło się całe cierpienie, które przeżyli, cały horror, w którym uczestniczyli. Nie byli w stanie stanąć twarzą w twarz z ludobójcami. I potem próbowali zorganizować takie spotkanie na nowo, raz drugi, trzeci, czwarty. Za każdym razem pracując wcześniej z tymi dwiema grupami osób osobno, pytając, co czuliście, co wam się przypomniało, jak zająć się tymi ranami. I równocześnie zachęcali ofiary, mówili im, jeśli nie przebaczycie, to wy sami już nigdy będziecie mogli prosić o przebaczenie. Bo być może sami zrobicie kiedyś rzeczy, które kogoś zranią.
To znaczy, że nie uwierzyliście w przebaczenie, a więc wy nie będziecie mogli otrzymać przebaczenia, kiedy będziecie go w przyszłości potrzebować. Ten biskup też bardzo pomagał ofiarom, słuchając ich cierpienia, słyszeć ten fakt, że większość z tych osób jest sierotami, wdowcami, wdowami, którzy wszystko stracili. Wielu spośród nich straciło jedną, dwie, nawet 3 osoby ze swojej rodziny. Wielu widziało, jak ich rodzina była mordowana. Więc niesamowicie pracował z tymi ofiarami, stwarzając im przestrzeń do dialogu, tak, żeby wszystkie te rany mogły zostać odsłonięte, odkryte, by można było otoczyć je troską. A potem organizowano te spotkania z oprawcami, raz, drugi, trzeci, aż do momentu, aż byli w stanie spotkać się wzrokiem, stanąć przed sobą twarzą w twarz, tak, żeby ci ludobójcy mogli poprosić ofiary o przebaczenie, mówiąc im: oto, co się stało. Zabiłem tego, tego, tego i tego z twojej rodziny. Pokażę ci, gdzie ich pogrzebałem, zakopałem i potem będę tutaj, na tej drodze, aby cię poprosić, żebyś mi wybaczył. To była bardzo długa, bardzo wymagająca praca, ale ostatecznie ona przyniosła owoce. Po wielu latach pracy z tymi osobami niektórzy byli w stanie wybaczyć. Ludobójcy byli w stanie poprosić o przebaczenie, a ofiary przebaczyły. A stowarzyszenie zaproponowało tym osobom, by zamieszkały razem i były znakiem pokazującym, że pojednanie jest możliwe. I obecnie istnieją takie wioski pojednania, gdzie ofiary i ludobójcy, ci, którzy uciekli przed ludobójstwem, żyją razem, będąc wzorem pojednania. Odwiedzając taką wioskę, spotkałem jedną z ofiar, jednego z oprawców i dyrektora szkoły, który także był ofiarą. I zapytałam tego ludobójcę, jak to możliwe, że ktoś jest w stanie zabić drugą osobę. I on mi wytłumaczył całe niebezpieczeństwo związane z propagandą, z praniem mózgów, z tym, że nie zdawali sobie sprawy, że stopniowo w radiu pojawiało się coraz więcej nienawistnego przekazu. I to spowodowało, że te grupy etniczne całkowicie się od siebie odizolowały, podczas gdy wcześniej żyły razem. Społeczeństwo podzielono, schierarchizowano. Byli ci dobrzy, ci źli. Rozsiewano nieufność. Wcześniej w Rwandzie wszyscy żyli razem. Były przyjaźnie, były mieszane małżeństwa. Dzieci z obu grup etnicznych chodziły razem do szkoły, a potem zaczęto wsiać w ich sercach nieufność, mówiąc: on mówi, że on jest twoim przyjacielem, ale tak naprawdę to on chce cię zabić, chociaż ci tego nie mówi. A więc naprawdę zbudowali prawdziwą wrogość. I to jest bardzo ciekawe, bo myślę, że dzisiaj, w naszych czasach, w Europie, trzeba bardzo uważać na ten rodzaj narracji. Nie zdajemy sobie sprawy, w którym momencie zaczynamy myśleć, że dana osoba, dana wspólnota, wyznawca danej religii jest niebezpieczny dla nas, że on dla nas chce źle, chce nas zniszczyć, napaść na nas, unicestwić nas. Wchłaniamy to, nie zdając sobie z tego sprawy, ale ostatecznie, dokąd nas to prowadzi? Pewnego dnia strach przed zniknięciem, czy to będzie strach człowieka przed zniknięciem jego rodziny, czy wspólnoty, usprawiedliwi fakt, że ktoś pójdzie i zabije. Przez strach przed śmiercią ktoś może zabić. A to spowoduje także strach u innych. Będą się bali, że im także grozi to, że zostaną zabici. On mi też mówił, że w tej propagandzie zabijanie innych było postrzegane jako gest heroiczny, gest dla ocalenia swojej grupy etnicznej. Gdyby ktoś tego nie zrobił, to byłby postrzegany jako tchórz albo zdrajca. A więc było ryzyko, że oni sami zostaną zabici, będąc uznanymi za wspólników Tutsi.
W końcu wytłumaczył mi, jak on sam stał się zabójcą i jak trudno jest rozpocząć ten proces przebaczenia. Biskup do niego przyszedł, zachęcał go i ostatecznie ten człowiek zdecydował, że pójdzie na spotkanie, że rozpocznie tę drogę do pojednania. Co ciekawe, po tym jak zapytałem go, co mu pozwoliło na to, żeby przyjąć przebaczenie i co się wydarzyło po tym, jak ktoś mu przebaczył, on ze łzami w oczach mi powiedział, miłość zagościła w moim sercu. Mówił, że zabijając, on zabił swoje człowieczeństwo i że nie mógł siebie uważać za człowieka. Był całkowicie odłączony od swoich emocji, od tego, co czuł. A ten fakt, że ktoś mu wybaczył, dał mu możliwość do tego, by odzyskał swoje człowieczeństwo. Co jeszcze ciekawe w jego świadectwo, po tym jak on się tego podjął, zdecydował, że wróci do więzienia, że porozmawia z towarzyszami. Ci koledzy byli bardzo zaskoczeni, gdy go zobaczyli. Pytali, nie zabili cię po tym, jak powiedziałeś całą prawdę i tak dalej. On powiedział, nie, zobaczcie, jestem tutaj, wprost przeciwnie. Oni go widzieli promieniującego, uśmiechniętego, lekkiego. I on zachęcał tych, którzy się bali wejść na drogę pojednania, żeby jednak ją podjęli i poprosili o wybaczenie. I to dlatego dla mnie pojednanie jest naprawdę darem z życia. To coś, co najpierw otrzymujemy, a potem możemy przekazywać dalej. Tak, otrzymujemy je, karmimy się nim. Ono jest jak ziarenko, które potrzebuje, żeby je podlewać codziennie, żeby rozkwitło jak kwiat. Kwiata nie ciągnie się za płatki, bo zwiędnie. Jeśli pozwolimy mu rosnąć w swoim tempie, to obdarzy nas swoim pięknem, zapachem. Z przebaczeniem jest podobnie. Każdy z nas ma w sobie to ziarenko, o które może albo dbać, albo wysuszyć i pozwolić, by zwiędło. To pozwala też rozwijać swój ogród wewnętrzny. I wszystkie te kwiaty nas inspirują, tak jak ten człowiek, który brał udział w ludobójstwie. On dawał, rozsiewał wokół siebie miłość, nadzieję, zaufanie. Sam potem zachęcał do przebaczenia, do tego, by wybaczać i by przyjąć przebaczenie. I naprawdę to jest mocne przesłanie. Miłość może zagościć w Twoim sercu. Zrób jej miejsce. I to jest naprawdę coś, co czyni wolnym. Myślę, że przebaczenie to ofiarowanie prezentu sobie samemu i światu, ponieważ jeżeli możemy podarować ten prezent samemu sobie, to nasze świadectwo może promieniować na innych i inspirować ich. Dla mnie jest to droga pełna nadziei, ponieważ z tymi wszystkimi rzeczami, które dzieją się na świecie, jak przemoc, zniszczenie, nienawiść, przebaczenie i pojednanie jest zawsze możliwe. Jest taki piękny wiersz, który chciałabym przeczytać. Jean-Pierre Schumacher, ostatni z mnichów z Tiberim, o którym mówiłam, z Algierii, którego współbracia zostali zabici, dał mi swoje świadectwo o przebaczeniu. Przeczytał mi ten wiersz Gérarda Bessiera. Przebaczyć. Ci, którzy przebaczają, są uzdrowicielami ludzkości. Zamiast rozwodzić się nad rozmiarem krzywdy, zamiast marzyć o zemście czy odwecie, zatrzymują zło na jego drodze. Przebaczenie to najpotężniejszy akt, który dano ludziom do wykonania. Wydarzenie, które mogło spowodować wzrost brutalności w świecie, służy do wzrostu miłości. Zranieni, którzy przebaczają, przekształcają swoje zranienia, leczą
tam gdzie są, ranę, która oszpeciła twarz ludzkości od jej początków, przemoc. Możemy znaleźć ten wiersz w Pani książce, która jest swoistym dziennikiem podróży. Tak, napisałam ją właśnie jako dziennik podróży, gdzie widać moją przemianę, jak we mnie to wszystko pracowało. Ja także miałam coś do zrobienia w kwestii przebaczenia, ale nie byłam w stanie. Było to dla mnie niemożliwe, a spotkania z tymi ludźmi podczas podróży obudziły we mnie zdolność do wybaczenia. Piszę, jak stopniowo zmieniałam moje spojrzenie na przebaczenie. Jak usuwałam ten amalgamat. Przebaczyć to nie znaczy zapomnieć, przebaczyć to nie znaczy usprawiedliwiać. Tak, przebaczyć to nie znaczy zaprzeczać temu, co się wydarzyło. To dać miejsce temu, powiedzieć głośno o tym, co wywołało w nas traumę, ale w tym celu, by potem przemienić to w życiową siłę. Po tej podróży też uświadomiłam sobie, że cały świat jest pełen piękna, ale także pełen zranień. Są wojny, ludobójstwa, apartheid, kolonizacja, dominacja, walka o władzę. To wszystko jest nagromadzeniem zranień. Nadużycia, nadużycia seksualne. Gromadzimy zranienia. Jeśli się nimi nie zajmiemy, to będzie tak jak z bombą z opóźnionym zapłonem. Przebaczenie i pojednanie to jest jedyna droga do tego, by coś się zmieniło. To trochę tak jak z gnojówką w ogrodzie. Wykorzystujemy to, co jest odrażające, odpychające, żeby dać ziemi coś, co ją odżywi. Tutaj jest tak samo. Zranienia mogą się stać nawet naszym bogactwem. Tak, ale to wymaga czasu, dużo czasu. Dla mnie to jest jedyna możliwa droga. To, co jeszcze mnie dotknęło podczas tej podróży, to fakt, że potrzeba około 10 lat od zakończenia konfliktu, żeby zacząć mówić o przebaczeniu i pojednaniu. Rany są naprawdę żywe i bardzo trudno jest pracować. W Bośni, w Serbii na przykład bardzo mało zostało zrobione w kwestii przebaczenia i pojednania. Wielu używa tego terminu zimna wojna, mówiąc, że zawieszenie broni zostało podpisane. Podpisano je na dole kartki. Żyjemy w pokoju, ale w sercu tego pokoju nie ma, bo nie pracowaliśmy na rzecz spotkania, nie pracowaliśmy nad naszymi zranieniami, nad przebaczeniem i pojednaniem. Wielu mówiło, jesteśmy w tej zimnej wojnie, ale wystarczy mała rzecz, żebyśmy znów zaczęli do siebie strzelać. Jeśli chcemy uniknąć takich dramatów w historii ludzkości, mówi się też na przykład, że II wojna światowa zrodziła się z tych wszystkich animozji, które pozostały po I wojnie światowej. O Putinie mówi się dzisiaj, że to też ma związek z animozjami, które się w nim nagromadziły w przeszłości, że był upokarzany i tak dalej. Jeśli nie pracujemy nad zranieniami, które ludzie noszą, to zasłaniamy twarz, okłamujemy samych siebie, mówiąc, że wszystko jest dobrze. I to jest prawdziwa praca nad uzdrowieniem serca. Trzeba uzdrowić serce ludów, a to wymaga czasu i tego, żeby zacząć od małych rzeczy. I dla mnie na całym świecie jeszcze wiele trzeba zrobić w kwestii pojednania. I każdy z nas może w tym uczestniczyć. Tak. Każdy ma coś do zrobienia, każdy ma swoją rolę do odegrania. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym powiedzieć. Bardzo ważna rzecz, która dotyczy naszego wewnętrznego przebaczenia samemu sobie, bo możemy wszyscy się obwiniać, osądzać, być wobec siebie twardymi, bezlitosnymi w różnych dziedzinach naszego życia.
Ale jeśli my sami nie przebaczymy samym sobie, no to jak możemy wymagać, żeby świat przebaczał? Przebaczyć samemu sobie to także lepiej zrozumieć, że możliwe jest przebaczenie na świecie. Bo jeśli na przykład cały czas mam taki obraz, ja jestem ten dobry, a drugi to jest ten zły, albo to jest ich wina, jeśli nie jestem w stanie uznać w sobie mojej ciemnej strony, to podobnie jest coś, co nie pozwala iść dalej. Myślę, że przebaczenie to też uznanie, że wszyscy mamy niedociągnięcia, słabości, zalety i wady. Wszyscy nosimy w sobie jakąś przemoc, która rozwija się mniej lub bardziej w zależności od środowiska, w którym przyszło nam żyć. Uznać tę ciemną stronę to spróbować postawić się trochę na tym samym poziomie, co ci, którzy dopuszczają się przemocy, a potem pracować nad przebaczeniem i pojednaniem. Ale się nagadałem. Ale to dobrze, doceniam to. To znaczy, że ta podróż miała na Panią wielki wpływ. Na mnie? No tak. Czytam właśnie taki fragment, w którym opowiadam o tym, jak byłam w wiosce pojednania. I na koniec zapytałam ich, czy macie pytania, jakieś pytania. Jeden z tych ludobójców zapytał mnie, a ty gdzie jesteś, jeśli chodzi o przebaczenie? Powiedziałam mu, mogę przeczytać ten fragment? Cisza, czas staje w miejscu. Patrzę mu w oczy. Ja też nie mogę wybaczyć. Zalewa mnie fala emocji. Uświadamiam sobie, że jestem bardzo mała wobec przebaczenia. Ci ludzie są być może tutaj, by dać świadectwo ludzkości, ale dziś są tutaj dla mnie, by pomóc mi iść naprzód. Jakie to dziwne uczucie myśleć o świecie i znaleźć się w centrum, na reflektorze intymności. Jestem jego częścią. I nie ma żadnego powodu, dla którego miałabym nie być. Ludzkość to także ja. Ja w mojej kruchości, ja, która nie potrafi wybaczyć. Przebaczenie i te wszystkie historie nie są po to, by mnie upiększać, by zmiękczać moje serce. One są po to, abym mogła zadać sobie pytanie, a ja, czy jestem w stanie przebaczyć? Przebaczenie trzeba doświadczyć, spróbować, aby się uwolnić, bo ono jest niepodważalne. Tak jak nie ma dwóch takich samych osób, tak samo nie ma dwóch takich samych aktów przebaczenia. Dzisiaj boję się tego, obawiam się tego, pragnę tego, boję się tego. Patrzę na nie jak na niezrozumiałą utopijną tajemnicę. Mówi się o nim, że jest kluczem do ponownego otwarcia drzwi dla miłości. Ono łączy to, co jest najtrudniejsze i najpiękniejsze. Jest tęczą między tym, co najgorsze, a tym, co najlepsze. Przebaczenie gromadzi, naprawia i leczy naszą zranioną ludzkość, tę, w której żyjemy i tę, którą nosimy w sobie. Dziękuję. To ja dziękuję. Ça, c'est la revue de laquelle moi je suis le rédacteur en chef. C'est une revue sélectine. Voilà. Pojednaniu. Pojednaniu. Il faut dire Pojednaniu. Pojednaniu. Ok. Est-ce que nous pouvons dire que vous avez consacré votre vie au travail pour la réconciliation? C'est impressionnant de dire ça. Je ne sais pas si j'ai consacré ma vie pour ce travail. En tout cas, j'ai choisi de m'orienter à la compréhension de la non-violence, du pardon et de la réconciliation. Et après avoir vécu ce tour du monde, ça m'a renforcée dans l'idée de travailler encore plus. Travailler davantage sur la question du pardon et de la réconciliation, notamment. Peut-être vous pouvez éclaircir à nos lecteurs ces voyages, d'où cette idée, quel était le but, qu'est-ce que vous avez vécu? Alors au début, pour me présenter peut-être, donc je suis Rachel Lamy et à la base je suis éducatrice spécialisée de formation et j'ai eu la chance de beaucoup voyager
avant de faire ce tour du monde. Et au cours de mes voyages, j'étais toujours impressionnée par la rencontre avec l'autre, quelle que soit sa culture et sa religion. Il y avait beaucoup de richesse dans chaque rencontre. Et quand je revenais en France, dans beaucoup de médias, je trouvais que l'autre était montré comme un synonyme de danger et non pas comme quelqu'un qui pouvait avoir une mine de trésors en elle à partager. Donc je me suis dit que j'avais ma part à jouer pour accompagner les personnes à changer de regard sur l'autre. Aussi en lien à une rencontre que j'ai eue quand j'avais 15 ans avec un homme qui me faisait assez peur de premier abord, qui m'effrayait, donc je restais assez à distance de lui. Et puis finalement j'ai eu l'opportunité d'aller le rencontrer un peu par hasard. Et finalement en rencontrant cet homme, j'ai appris à le découvrir dans ce qu'il était. Et c'était quelqu'un qui avait beaucoup de beauté, qui avait une spiritualité qui était très belle, qui a pu me partager son histoire, qui a pu m'expliquer son choix de vivre en vagabond dans la nature. Et j'ai pu le regarder complètement différemment. Et à ce moment-là, je me suis dit que, à cause de mes peurs et de mes préjugés, dans ma vie, je pouvais passer à côté de beaucoup de personnes. Et que si j'osais un peu dépasser mes peurs pour aller vraiment à la rencontre de l'autre, pour le comprendre, au-delà de mes préjugés, ça allait m'ouvrir beaucoup de portes, quoi. Parce qu'après, chaque personne pouvait m'emmener à découvrir d'autres personnes et puis à avoir encore plus envie de rencontrer du monde. Et ça a été un petit peu un élément déclencheur aussi. Et puis, j'ai eu beaucoup de personnes dans mon entourage depuis que je suis enfant qui ont travaillé à leur échelle pour plus de paix, qui m'ont interpellé des personnes, un ami prêtre par exemple qui a fait la guerre d'Algérie et qui m'a parlé avec beaucoup d'émotion de la peine qu'il avait d'avoir dû faire la guerre d'Algérie. Il n'avait pas le choix, on va dire. Et il m'a beaucoup interpellée depuis que j'étais adolescente sur le fait qu'il y a d'autres alternatives que la violence et que c'est important de réfléchir à ces questions-là et de pouvoir vraiment travailler à cette question de la non-violence, même quand il y a une guerre, un conflit armé, etc. Donc il y a eu beaucoup de personnes comme ça. Il y a un ami de mes parents qui a été prêtre au Brésil, qui a beaucoup accompagné les personnes pauvres des favelas pour leur faire prendre conscience de leurs droits, les défendre, donc se réunir pour défendre leurs droits. Il a beaucoup dérangé et il a été assassiné en 1989. Et moi j'ai toujours grandi avec son histoire, avec ce qu'il apportait, ce qu'il a apporté aux personnes, qui continuaient de vivre après sa mort. Donc toutes ces histoires dans ma vie me poussaient à oser changer de regard et à aller à la rencontre de l'autre et à la fois me dire qu'il fallait qu'on agisse pour préserver la vie et non pas la détruire, quoi, par la haine, la violence, la colère, etc. Et vous avez décidé d'organiser un tour du monde aux traces des blessures d'abord. Oui, parce que justement pour moi l'idée c'était, alors dans mes moteurs il y avait voir la beauté de l'être humain. Pour moi je suis convaincue que tout être humain n'est bon, mais que c'est en lien avec son histoire, son environnement, son éducation, ses blessures, que l'homme devient après violent et peut en venir un jour à tuer. Et je me suis dit qu'en tant qu'être humain, on marchait sur un fil. Et avec les événements qui nous arrivaient dans notre vie, soit on pouvait tomber dans faire le choix de la haine et de la violence, soit basculer à toujours croire en l'humain, nourrir la confiance, l'espérance et voir ce qu'il y avait de beau aussi en l'homme, en l'être humain. Donc après, ça m'a amené à me dire,
pourquoi pas faire un tour du monde pour aller rencontrer vraiment ceux qui continuent de croire en l'humanité, même quand tout autour d'eux se détruit. Et comment comprendre aussi le conflit. Comment c'est possible de continuer de croire en la vie, de parler de confiance, d'espérance et de croire en l'humanité. Et à ce moment-là, je me suis posé la question, après le conflit, il y avait au cœur du conflit qui m'intéressait, et finalement, après le conflit, qu'est-ce qui aide à continuer de garder un élan de vie ? Et là, ça m'a amené la question du pardon et de la réconciliation, que pour moi, c'est la seule clé qui permet de se guérir et d'ouvrir à nouveau la porte de son cœur pour croire en la vie, croire en l'autre, continuer de croire en soi aussi. Mais autant du côté des personnes auteurs de violence que du côté des personnes victimes. Et donc dans ce tour du monde, j'ai voulu rencontrer ceux qui faisaient le choix de promouvoir la paix, mais ceux aussi qui pouvaient témoigner de leur chemin de pardon, de réconciliation. Parce que même si ça peut être un idéal vers lequel on tend, c'est un chemin qui n'est pas toujours simple, qui peut être long et qui demande du temps et justement qui demande de nourrir la confiance. Et finalement, ce qui a été déroutant dans ce voyage, c'est de rencontrer des personnes qui ont pu témoigner de leur chemin pour pardonner, après avoir connu des drames terribles. Et ce qui n'était pas prévu, c'était que je rencontre des personnes auteurs de crimes qui pouvaient témoigner de ce que le pardon leur permettait de revivre sur ces personnes. Donc ça a été vraiment très fort pour moi, très émouvant, de me dire, oui, il y a toutes les victimes, mais il y a aussi une porte ouverte pour les personnes auteurs de violences. Elles ne sont pas condamnées à être toute leur vie avec l'étiquette criminelle et à détruire la vie, mais elles peuvent avoir cette chance aussi de se redécouvrir autrement dans leur beau côté aussi d'elles. Et à partir de votre expérience, pouvez-vous donner quelques exemples qui puissent nous aider à remonter la foi en humanité, en homme? Alors, je peux donner l'exemple d'une rencontre qui n'était pas prévue au Rwanda. J'étais donc accueillie chez une dame. Et un jour, j'étais toute seule à la maison, ça sonne à la porte. Et il y avait une jeune femme à peu près de mon âge qui était là et qui m'a dit « Rachel, je vais l'appeler Honorine, pour ne pas dire son vrai prénom. Honorine m'a dit de venir te voir, puis tu étais de passage au Rwanda. » J'ai dit « Ah bah merci, bienvenue ». Donc on s'assoit, on discute. Elle me demande ce que je faisais au Rwanda. Donc je lui explique mon projet. Et là, elle rit en disant « Je comprends mieux pourquoi Honorine m'a dit de venir. Puisque moi-même, j'ai un témoignage sur le pardon. » Et je ne savais pas si elle allait vouloir en parler ou quoi, parce que j'ai bien compris qu'elle a été victime du génocide. Elle a commencé à me raconter son histoire. Et en fait, donc, quand elle avait même pas 10 ans, donc, elle a vu toute sa famille se faire tuer sous ses yeux. Et elle-même a été violentée et considérée comme morte. Et c'était une histoire vraiment horrible parce que dans tout ce qu'elle m'a raconté, je ne pensais pas qu'il pouvait y avoir autant d'horreur dans la vie d'une personne. Et elle m'a raconté que sa maman lui avait prévenu avant, quand le génocide a éclaté, sa maman lui avait dit si un jour des gens viennent à la maison et que tu ne les connais pas ou qu'ils commencent à être violents, fais tout pour aller te cacher. Mais elle a été tellement sidérée
de voir ses frères et sœurs, ses parents se faire tuer, qu'elle est restée figée, elle n'a pas réussi à s'échapper. Donc elle-même a été violentée et considérée comme morte. Après, ils ont tous été emmenés pour être enterrés dans les fosses communes. Donc elle a été enterrée avec sa famille et avec d'autres personnes et considérée comme morte. Et un jour, il y a des soldats qui sont passés pas loin de cette fosse, mais personne ne savait qu'il y a des corps qui avaient été enterrés. Et ils ont vu une main qui sortait du sol. Et ils ont donné le signal et ils sont venus en comprenant qu'il y avait des corps qui avaient été enterrés ici. Et ils ont essayé de ressortir les corps. Et en fait, c'était un homme qui était encore en vie. Et en continuant de sortir les corps, ils ont trouvé 3 personnes qui étaient encore en vie, dont elle. Ça faisait 15 jours qu'ils étaient enterrés. Donc, on ne comprend pas comment elle a pu survivre à ce drame. Et surtout qu'elle expliquait que quand les génocidaires les ont enterrés, ils lançaient des grenades sur les corps pour être sûr que tout le monde soit bien mort. Et donc, elle a échappé à tout ça en ayant été 15 jours dans cette fosse. Elle a été amenée à l'hôpital, elle était dans le coma, après elle est sortie du coma. Et puis il y avait plein de médecins autour d'elle. Et puis quand elle s'est réveillée, il y avait beaucoup de médecins, des étudiants, et en fait elle entendait tout le temps qu'elle était une miraculée du génocide. Donc ils venaient pour étudier son cas, quoi. Mais à ce moment-là, elle n'avait plus de famille. Et du coup, comme elle était assez jeune, ils ont cherché une famille d'accueil pour l'adopter. Et en fait, elle est passée de famille en famille. Mais comme elle était pleine de terreur, elle voulait plus manger, elle dormait plus, elle hurlait, elle avait peur de tout le monde. Toutes les familles chez qui elle a été accueillie se sont découragées et à chaque fois l'ont réabandonnée. Et quand elle avait 17-18 ans, donc il y avait des années qui étaient passées, elle a rencontré une religieuse qui lui a dit est-ce que tu veux bien essayer d'aller chez cette femme pour vivre chez elle? Et elle ne voulait pas décevoir la religieuse et elle a dit bon, j'y vais 3 jours, mais je sais que ça ne va pas marcher après tout ce que j'ai vécu. J'y vais 3 jours pour lui faire plaisir et après je m'en vais. Et en fait, elle a été premier jour, deuxième jour, troisième jour. Et puis cette femme était très attentive à elle. Tous les matins, la réveillait pour prendre le petit déjeuner avec elle, essayait de lui parler, de prendre le temps. Et tout de suite, elle lui a dit je te laisse ma carte bancaire, mon argent est ton argent. Ici, c'est ta famille, ta nouvelle famille. Il y avait des frères, des garçons qui la considéraient déjà comme sa sœur. Et ça l'a un peu... elle s'est laissée attendrir. Et puis, elle a découvert que cette femme était veuve. Et quand un jour, elle lui a posé des questions en disant « Ah, toi aussi, ton mari a été tué pendant le génocide ?» Et la femme lui a répondu « Non, c'est pas lié au génocide. » Et à ce moment-là, elle s'est rendue compte que cette femme était Hutu. Et les Hutus sont ceux qui ont massacré les Tutsis. Elle lui a dit pourquoi tu m'adoptes? Toi, tu es Hutu, moi, je suis Tutsi. Pourquoi tu viens m'adopter? Elle se sentait trahie. Et en fait, la femme lui a répondu ici, il n'y a ni Hutu ni Tutsi, il n'y a que de l'amour. Et à partir de ce moment-là, ça l'a complètement bouleversée. Et elle a accepté petit à petit de s'ouvrir à cette famille et à considérer cette femme comme sa maman adoptive, donc, qui s'appelle Mado. Et finalement, cette femme, Mado, raconte aussi comment... elle-même, quand la religieuse est venue la voir pour lui dire est-ce que tu veux pas adopter une jeune femme, elle a déjà eu beaucoup d'expériences qui ont mené à l'échec, est-ce que tu veux? Et elle a prié Dieu à ce moment-là, et elle avait dit à Dieu Seigneur, pourquoi tu m'envoies cette jeune fille? Si tu veux vraiment qu'on l'adopte, donne-moi un cœur de maman pour l'aimer. Et à partir de cette prière, elle a fait le choix d'accepter.
d'essayer de l'adopter. Et du coup, elle a fini par l'adopter. Et Mado était toujours à prendre soin d'elle. Elle l'a toujours aidée, donc on va l'appeler Gloria, réfléchir au pardon. Elle l'a beaucoup encouragée à pardonner en lui disant viens dans ce groupe, et dans un groupe de prière dans lequel la maman était, Mado. Il y avait toujours des personnes qui parlaient du pardon, de leur chemin pour pardonner. Et puis Gloria les écoutait en disant c'est bien joli tout ça, mais eux ils peuvent, moi je peux pas, c'est pas possible avec ce que j'ai vécu. Et puis finalement ça l'a interpellée et petit à petit elle s'est dit mais pourquoi pas moi? Elle a décidé de faire ce chemin pour essayer de pardonner. Et aujourd'hui elle a réussi à pardonner à ceux qui sont venus la violenter, tuer sa famille. Elle témoigne avec sa maman sur la question du pardon. Et quand moi j'ai posé la question à Gloria, tu sais le projet que j'ai, mon but c'est de récolter des témoignages sur le pardon, la réconciliation. S'il y avait un message que tu voulais que je donne, quel message tu voudrais que ce soit? Et Gloria m'a dit, avec l'amour on peut tout. Donc l'amour peut tout, endure tout, comme disait saint Paul. Et en écoutant son témoignage, je me suis dit, mais une femme qui a vécu une telle histoire, qui parle du pardon, waouh! Du coup, on ne peut pas dire qu'avec son témoignage que le pardon est réservé à certains. Elle montre que dans l'extrême de son histoire, elle a pu faire ce chemin. Donc, pour moi, ça signifie que chacun peut réussir à faire ce chemin qui demande du temps, qui demande de la confiance et puis peut-être de l'espérance. La foi aide beaucoup, mais elle montre que c'est possible. Et ça, mais c'est un témoignage fantastique pour se dire en fait que même quand on croit que l'humanité est au fin fond des ténèbres et qu'une personne criminelle qui a tué des centaines et des centaines de personnes dans sa vie, on peut se dire c'est foutu, il n'y a plus rien à faire avec cette personne. En fait, non. Même au bout de l'horreur, il y a encore la place pour la vie, quoi. Et je pense que cette place, elle se fait grâce au pardon. Le pardon permet de se reconnecter avec la vie et permet à ce que la vie reprenne toute sa place dans son cœur. Et elle, c'est ce qu'elle disait, comme le génocidaire que j'ai pu rencontrer. Elle disait, l'amour a pu reprendre sa place dans mon cœur. Et ce qui était intéressant aussi quand je l'ai rencontrée, c'est que je leur ai posé la question à elle et sa maman, parce qu'après j'ai pu rencontrer sa maman, qui est une femme incroyable. Et j'ai pu leur dire, est-ce qu'une fois qu'on a pardonné, le pardon est acquis? Est-ce que ça y est, c'est gagné, et puis on est tranquille, quoi? Et Gloria, elle m'a répondu, c'est quelque chose à renouveler tout au long de sa vie. C'est comme dans un couple, dans un engagement, un couple qui choisit de se marier, où on peut dire que tous les jours de leur vie doivent se redire oui. C'est pas parce qu'ils ont dit oui un jour J que c'est gagné pour 50 ans. C'est que l'amour, il faut le cultiver, il faut en prendre soin. Dans le choix de la vie de prêtre, je pense que c'est la même chose pour son engagement avec Dieu, et qu'il y a des moments de crise, de doute, que ça demande à renouveler cet engagement ou ce oui. Et elle dit la même chose pour le pardon. Et elle dit à chaque fois que je souffre, parce que jusqu'à aujourd'hui elle souffre encore de ses séquelles, elle dit à chaque fois que je souffre, ça me demande de renouveler mon pardon et de redire je leur pardonne. Donc après avoir rencontré Gloria, j'ai pu découvrir l'association Prison Fellowship. Et cette association donc a été créée par un homme qui est évêque et qui a été lui-même victime du génocide. Et cet homme a fait le choix d'aller dans les prisons rencontrer les génocidaires en leur proposant d'ouvrir ce chemin de la réconciliation et du pardon. Donc beaucoup ont refusé.
Et on peut dire qu'ils avaient peur d'être regardés que comme des criminels dans le regard des personnes, peur d'avouer ce qu'ils avaient fait, parce que beaucoup avaient menti en niant le fait qu'ils avaient contribué au génocide. Et ils avaient peur aussi de la vengeance des autres, en se disant, si on dit la vérité, nous-mêmes on va être tués par la suite. Donc il y avait toutes ces peurs-là qui font que beaucoup ont refusé. Et certains ont accepté d'ouvrir ce chemin. Et finalement, ce prêtre, avec donc des amis ou des personnes, ils ont créé une association et ils ont commencé à travailler d'un côté avec les prisonniers, de l'autre côté avec les victimes, à cette question du pardon et de la réconciliation. Ils ont organisé donc une première rencontre. La première rencontre a été très compliquée. Il y a eu des pleurs, des cris, des hurlements. Les victimes, ça réactivait pour les victimes toute la souffrance de ce qu'ils avaient vécu, l'horreur de ce qu'ils avaient vécu. Et ils n'ont pas pu aller jusqu'à la rencontre de face à face. Et puis ils ont réessayé 2 fois, 3 fois, 4 fois, mais toujours en retravaillant chacun de leur côté. Voilà, séparément, sur cette question. Qu'est-ce que ça vous a fait? Qu'est-ce qui a été réveillé? Comment on prend soin de cette blessure? Et à la fois, en interpellant aussi les victimes, en leur disant, si vous ne parvenez pas à pardonner, plus jamais vous pourrez demander, vous, d'être pardonné. Parce que vous-même, vous pouvez commettre des fois des choses qui blessent des personnes dans votre entourage. Et ça veut dire que vous ne pouvez plus croire au pardon dans le fait d'être à votre tour pardonné un jour si vous avez besoin. Mais il a beaucoup aidé aussi les victimes à écouter leur souffrance. Et entendre le fait que la plupart de ces gens sont orphelins, veufs, veuves, et ont tout perdu. Beaucoup n'ont plus qu'un membre de leur famille, 2, voire 3. Et beaucoup ont vu leur famille se faire tuer. Donc il a vraiment travaillé avec ses victimes pour offrir cet espace de dialogue, que toutes les blessures puissent être déposées, d'en prendre soin, jusqu'à donc organiser ces rencontres avec les génocidaires, donc 1 fois, 2 fois, 3 fois, jusqu'à ce qu'ils arrivent à s'envisager et se regarder face à face. Et jusqu'à ce que le génocidaire puisse demander pardon à la victime en lui disant voilà ce qui s'est passé, j'ai tué telle personne de ta famille, je vais te montrer où je les ai enterrés, puis je vais être là dans ce chemin pour t'aider à pardonner, à me pardonner. Et ce travail a été très long, très ambitieux et finalement porte des fruits à la suite de plusieurs années de travail avec ces personnes. Certaines ont pu se pardonner. Donc des génocidaires ont pu demander pardon, les victimes ont accepté le pardon. Et l'association a proposé à ces personnes de vivre ensemble, d'être un modèle comme quoi la réconciliation est possible. Et aujourd'hui, donc, ils ont créé des villages de réconciliation où des personnes victimes génocidaires et des immigrés, des personnes qui ont fui le génocide, vivent ensemble comme un modèle de réconciliation. Et donc, moi, en allant dans ce village, j'ai pu rencontrer donc, une des victimes, un des génocidaires et le directeur de l'école qui est aussi victime. Et j'ai pu demander à cette personne génocidaire qu'est-ce qui fait qu'on en vient à tuer. Donc là, il a pu m'expliquer tout le danger de la propagande, du lavage de cerveau, de ne pas se rendre compte que progressivement à la radio, il y avait beaucoup de discours de haine, qu'ils ont complètement séparé les ethnies alors qu'avant elles vivaient ensemble
Donc à les diviser et après à les hiérarchiser en disant il y a des bons, il y a des mauvais. Et en semant la méfiance et le doute, puisqu'ils vivaient ensemble avant Rwanda. Tout le monde vivait ensemble. Et beaucoup étaient amis, il y avait des mariages mixtes, ils allaient à l'école, ils étaient entre ethnies. Et là, on a commencé à semer le doute dans le cœur des personnes en disant, lui dit qu'il est ton ami, mais derrière, son intention, c'est de vouloir te tuer, mais il ne va pas te le dire. Donc, ils ont vraiment créé un vrai fossé, une grosse scission. Et c'est intéressant d'entendre ça parce que je pense qu'aujourd'hui, dans notre époque actuelle, en Europe, on doit être vigilant à ce genre de discours. On ne se rend pas compte à quel point on nous met dans la tête que tel groupe, telle communauté, telle personne de telle religion est dangereuse, qu'elles nous veulent du mal, qu'elles veulent nous détruire, nous envahir, nous anéantir. Et finalement, on absorbe ça sans s'en rendre compte. Mais finalement, où est-ce que ça mène ? À un moment donné, la peur de disparaître, que ce soit en tant que personne, la peur de perdre, que sa famille disparaisse, que sa communauté disparaisse, justifie le fait d'aller tuer. Et en fait, par peur de mourir, on en vient à tuer. Et du coup, à faire perdre la vie à d'autres et de soi-même prendre le risque d'être tué aussi. Et lui me disait aussi que dans cette propagande, tous ceux qui passaient à l'acte de tuer étaient vus comme des héros pour venir sauver leur ethnie. Et si elles ne le faisaient pas, elles étaient vues comme des lâches ou comme des traîtres. Donc elles avaient le risque d'elles-mêmes d'être tuées en étant considérées comme complices des Tutsis. Donc finalement, il m'explique comment il en est venu lui-même à tuer et à quel point c'était difficile d'ouvrir cette démarche du pardon. Donc lui-même a reçu la visite de cet évêque, ça l'a interpellé et finalement il a décidé d'aller rencontrer, d'ouvrir ce chemin de réconciliation. Et ce qui est intéressant après, oui, c'est quand je lui ai posé la question « Et alors, qu'est-ce que ça t'a permis d'être pardonné ?» Une fois que tu as été pardonné, qu'est-ce qui s'est passé? Donc là, il a eu des étoiles dans les yeux en me disant « L'amour a pu reprendre toute sa place dans mon cœur. » Parce que lui-même me disait qu'en tuant, il avait tué son humanité. Et il ne pouvait plus se considérer comme un être humain. Il était complètement déconnecté de ses émotions, de ce qu'il ressentait. Et que le fait d'être pardonné lui redonnait la possibilité de retrouver son humanité. Et là aussi où c'était intéressant dans son témoignage, c'est qu'après que lui ait pu faire cette expérience, il a fait le choix de retourner en prison, parler à ses amis. Et ses amis ont été surpris de le revoir en disant « Mais t'as pas été tué en disant toute la vérité, etc. » Il dit « Non, regardez, je suis là. » Au contraire, il le voyait rayonnant, le sourire léger. Et finalement, lui a encouragé ceux qui avaient peur d'ouvrir ce chemin de réconciliation à entrer dans cette démarche pour demander pardon. Et c'est en ça que pour moi, le pardon, c'est vraiment un cadeau. C'est un cadeau de la vie. Alors, c'est quelque chose que nous recevons d'abord. Oui. Que nous recevons et nous pouvons donner, transmettre. Oui. On le reçoit et à la fin, on le fait nourrir soi-même. Parce que c'est comme une graine, en fait. C'est comme une graine qui demande à être arrosée tous les jours pour s'épanouir comme une fleur. On ne tire pas sur les pétales d'une fleur, sinon elle meurt. Si on la laisse grandir à son rythme, elle donne de la beauté, de la saveur. Le pardon, c'est un peu pareil. C'est que on a tous cette graine en nous-mêmes qu'on peut nourrir ou qu'on peut laisser sécher et mourir. Mais finalement, ça permet aussi de redévelopper son jardin intérieur. Et que toutes ces fleurs, finalement, après nous inspirent. Comme cet homme génocidaire, après, il sème maintenant à son tour de l'amour, de l'espérance, de la confiance. Et lui-même encourage au pardon.
à pardonner ou à être pardonné. Et vraiment avec ce message fort qui est l'amour peut reprendre toute sa place dans ton cœur, et donc laisse cette place à l'amour. Et c'est vraiment quelque chose qui libère, quoi. Je pense que le pardon, c'est vraiment s'offrir un cadeau à soi-même et au monde, puisque par ricochet, si on peut s'offrir ce cadeau à nous-mêmes, notre témoignage peut après rayonner autour de nous et inspirer d'autres. Et par ce chemin, pour moi, c'est un chemin plein d'espérance, parce que avec tout ce qui se passe dans le monde, comme violence, comme destruction, comme haine, c'est de se dire que le pardon et la réconciliation est toujours possible. Et il y a un poème qui est très beau que je peux lire, donc, qui a été que Jean-Pierre Schumacher, donc le dernier des moines de Tibérine dont j'ai parlé, donc a vécu en Algérie, ses frères se sont fait tuer, ses frères moines. Et donc il m'a donné son témoignage sur le pardon et il m'a lu ce poème de Gérard Bessières. Pardonnez, pardonnez. Ceux qui pardonnent sont les guérisseurs de l'humanité. Plutôt que de ressasser l'offense ou le dommage, plutôt que de rêver de revanche ou de vengeance, ils arrêtent le mal d'eux-mêmes. Pardonner, c'est l'acte le plus puissant qu'il soit donné aux hommes d'accomplir. L'événement qui aurait pu faire grandir la brutalité dans le monde sert à la croissance de l'amour. Les êtres blessés qui pardonnent transforment leurs propres blessures. Ils guérissent là où ils sont. La plaie qui défigure le visage de l'humanité depuis ses origines, la violence. Donc ça, on peut trouver dans votre livre un carnet de bord de ce voyage. Ça. Alors je l'écris comme un carnet de bord, en effet, où on voit mon évolution et comment moi ça vient me bousculer. Moi j'avais aussi un pardon à réaliser que j'arrivais pas, qui m'était impossible à faire. Et en fait d'entendre ces gens au fil du chemin, c'est venu me bousculer dans moi, ma capacité à pardonner. Et comment progressivement j'ai pu changer de regard aussi sur le pardon et enlever ces amalgames. Pardonner n'est pas oublier, pardonner n'est pas excuser. Oui, pardonner, c'est pas nier ce qui s'est passé. C'est vraiment laisser toute sa place à l'acte traumatisant, mais pour après la transformer aussi en une force de vie. Et pour moi, en fait, à la suite de ce voyage, je me suis dit que le monde entier est plein de beauté, mais il est plein de blessures aussi. Des guerres, génocides, apartheid, les questions de colonisation, domination, prise de pouvoir. On accumule des blessures. L'abus. Oui, les abus sexuels. Et on accumule des blessures. Si on ne soigne pas ces blessures, c'est comme une bombe à retardement. Le pardon et la réconciliation, c'est le seul chemin pour transformer. C'est un peu comme le purin dans un jardin. On utilise des excréments, ce qui peut paraître comme répugnant, répulsif, pour en faire quelque chose qui nourrit la terre. C'est la même chose. Les blessures peuvent devenir le lieu de... un moteur. Puisque... Même la richesse, n'est-ce oui. pas? Et ça demande du temps. Ça demande beaucoup de temps. Mais... pour moi, c'est le seul chemin possible, parce que ce qui m'a marqué aussi dans mon voyage, c'est qu'il faut à peu près 10 ans après la fin d'un conflit pour parler de pardon et de réconciliation. Les blessures sont vraiment à vif extrême et c'est très compliqué de travailler là-dessus. En Bosnie et en Serbie, il y a très peu de choses qui ont été faites sur le pardon et la réconciliation. Et beaucoup ont utilisé le terme de guerre froide en disant
l'armistice de paix a été signé. On a signé en bas d'une feuille qu'on était en paix. Mais dans nos cœurs, on n'y est pas parce qu'on n'a pas travaillé à la rencontre, on n'a pas travaillé sur nos blessures, au pardon et à la réconciliation. Et beaucoup disaient, on est en guerre froide, il suffirait de peu de choses pour remettre le feu aux poudres. Et si on veut éviter des drames dans l'histoire de l'humanité, on dit aussi que, par exemple, la Seconde Guerre est venue par rapport à toute l'animosité qu'il y avait eu par rapport à la Première Guerre. Par rapport à Poutine, on peut dire aujourd'hui que c'est aussi lié à de l'animosité que lui a accumulée dans le passé, d'être humilié, etc. Si on ne travaille pas sur les blessures des peuples, on se voile, quoi. On se voile la face, on se ment à nous-mêmes en se disant que tout va bien. Et c'est vraiment un vrai travail de guérison du cœur, mais c'est le cœur d'un peuple qu'il faut guérir. Et ça demande du temps, et de commencer par des petites choses en même temps. Et pour moi, ouais, dans le monde entier, il y a un gros travail à faire sur la réconciliation. Parce nous pourrons tous y participer. Oui, c'est ça. On a tous notre rôle à faire, notre part à jouer. Et ce que donc j'explique aussi, c'est à quel point c'est important de travailler sur notre pardon intérieur avec nous-mêmes aussi. Parce qu'on peut tous culpabiliser, se juger, être dur avec soi-même sur différentes choses de notre vie. Mais si nous-mêmes on ne fait pas cette expérience de se pardonner à soi-même, comment on peut demander que le monde pardonne? Et du coup, c'est vraiment de faire cette expérience avec soi, c'est aussi mieux comprendre que c'est possible avec le monde. Et si par exemple on est toujours dans l'image de moi je suis un bon et l'autre est un méchant ou c'est de leur faute, et si je ne vais pas reconnaître ma part de violence en moi, c'est pareil, il y a quelque chose qui bloque. Et je pense que le pardon, c'est aussi reconnaître qu'on a tous des failles, des fragilités, des forces, des faiblesses. On a tous une part de violence qui est plus ou moins alimentée selon le contexte, l'environnement qui nous est donné. Mais c'est aller reconnaître cette part de violence pour un peu essayer de se remettre au même niveau avec les personnes auteurs de violence et du coup travailler à ce pardon, cette réconciliation. J'ai beaucoup parlé, hein. Merci bien, j'ai vraiment apprécié. Ça veut dire que ça va toucher vous aussi profondément ce voyage. Moi Ah oui. Parce que je lis un moment, enfin il y a un passage où quand je suis dans le village de réconciliation et que je leur dis à la fin, est-ce que vous avez des questions? Et ils me disent, ce génocidaire me dit, et toi tu en es où pardon? Et je lui dis, je peux lire juste ça? Silence, le temps s'arrête. Je le regarde les yeux. Moi non plus, je n'arrive pas à pardonner. Une vague d'émotions envahit. Je prends conscience que je suis toute petite face au pardon. Sandra et Blaise sont peut-être là pour donner leur témoignage à l'humanité, mais aujourd'hui, ils sont là pour moi, pour m'aider à avancer. Quel sentiment étrange de penser au monde et de se retrouver au centre, sous les projecteurs de l'intimité. J'en fais partie. Il n'y a aucune raison pour que je n'y passe pas. L'humanité, c'est aussi moi. Moi dans mes fragilités, moi qui n'arrive pas à pardonner. Le pardon et toutes ces histoires ne sont pas là pour faire joli ou attendrir les cœurs. Ils sont là pour que je puisse m'interroger. Et moi, suis-je capable de pardonner ? Le pardon demande à se vivre, à s'éprouver pour pouvoir soi-même se libérer, car il est unique. Comme il n'y a pas deux personnes identiques, il n'y a pas deux pardons pareils. Aujourd'hui, je le redoute, je le désire et je le crains. Je le regarde comme un mystère utopique et incompréhensible. On dit de lui qu'il est la clé pour ouvrir à nouveau la porte de l'amour.
Il unit ce qu'il y a de plus éprouvant et de plus beau à la fois. Il est l'arc-en-ciel entre le pire et le meilleur. Le pardon rassemble, il répare et soigne notre humanité blessée, celle dans laquelle nous vivons, celle que en nous nous portons. Merci. Merci à vous.